أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Pẽgda Wẽnnaam pipi, pʋʋsda Wẽnnaam barka, soeesda Wẽnnaam la d kot Wẽnnaam sõngre, la d tuubd n lebsd d mense Wẽnnaam nengẽ, kot Wẽnnaam t'a kãnegd fãa gill kapi, la d kot Wẽnnaam t'a maaned fãa gill kapi gũudo. Wẽnnaam sẽn wa n tog n kãneg yam ninga n wilg sora sẽn yaa lislaoongã sora, yẽ soab la kãnegda bũmb pa be sẽn tõe n wẽnem sa n yiis Wẽnnaam sora pʋgã ye. Wẽnnaam sẽn wa n tog n bas ned ning me t'a yirb n kẽ weoogo pʋga soɛtaana, nin-kãng soab me yɩta menemda, bũmb pa be sẽn tõe n wãdga n yiis menem wã pʋga. Wẽnnaam sẽn basa wã loogr poore, Wẽnna zãagd fãa gill ka pe ne wẽn-basre maana kaseto tɩ soab sẽn tũud tɩ yaa sɩd yaa hakɩɩk ka be rallame tɩ yaa Wẽnnaam a yembr tãa lagm n taar ka be ne Wẽnnaam ye. Leb n maana kaseto tɩ d zug soaba Mohamad salallahu alayhi wasallam, yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋm kãsenga. Kot Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlge la a maan albarka nabiyaamã zugu ne a zak rãmb la a sahaabs gilli, la neb nins fãa sẽn na n dɩk nabiyaam võonã n pʋgẽ tɩ yaa manegr pʋgbo, hal n na n kẽnge bõn-naandsã tʋʋmã geelg raare. Wẽnna naagd nin-bãmb dãmba dall n yã wã fãa gill ka pi loogr poore. D ninga taab sallam n kos tɩlgre la d kos yolsgo n kõ fãa gill ka pi, tɩ Wẽnnaam leb n maand la segl sõngo tɩ leb n paam n yek taaba rũndã zaabrã, yaa Alhaji Abdulmumin niisrã pʋga. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba, Wẽnna nuurb gãase la ned wo ned fãa gill ka pi sẽn deng taoor n be Wẽnnaam neng ne lislaoongã sore ne la ilaha illallah koɛɛga. Kota Wẽnnaam t'a zẽk b fãa gill ka pi darga rãmba, la a yaaf b fãa gill ka pi zunub rãmba, la a nuurb fãa gill ka pi gãase. Tõnd me sẽn na n ket tẽngã wã poor zuga, kota Wẽnnaam ne baas neere n kõ tɩ d fãa gill ka pi tɩ ãdem-biig yella fãa gill ka pi yaa baasg zĩig wã la yella. Wẽnnaam sã n sõng fo tɩ fo me tere, fo me wa n na n tog n yek Wẽnnaam raar ninga, mikame tɩ f yeka Wẽnnaam ne segl sõngo, yaa yã wã la b sẽn baood ne yamba n tʋg n yɩɩda paam n vɩɩme tɩ f vɩɩmã gilli a sɩngr na n tʋg n tãaga baasgo a fãa gill ka pɩ yaa Wẽnnaam tũudum, yaa wẽn yembg pʋga. N yaa tʋʋm sõme pʋgã, yẽ n tog n yɩɩd neere la Wẽnnaam sã n maan fo segl sõngo tɩ baa tɩ wa n tɩ mikame tɩ f ra bee wẽng zugme bɩ mikame tɩ baasg wã na wã tog n yɩ neere. Yã wã me yaa bũmb ninga sẽn yaa paoongo la zu-noog la wotone. Den kɩ tɩ nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wa sallam yeeldo: "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna." Ned wo ned fãa gil kɛpɩ gom yaooga, a sẽn na n gom la a yɩ dũni sã wã tʋg n mikame tɩ yaa kasɛta yiibã koɛɛga la a yeel la a yɩ dũni sẽn yaa la ilaha illa Allah wã. Gom kãngã wa n yẽ me gom yaooga t'a yɛɛnda la a mi gomda võor sẽn yaa soaba t'a seg Wẽnnaam ne yã wã t'a soab kẽ arzãna. Rall baa tɩ wa n tʋg n mikame t'a soaba vɩɩmã gilli a yɩɩ wẽng maanda, a yɩɩ tʋʋm yoor soaba, a yɩɩ lagm n taar soaba, a yɩɩ ned ninga sẽn duk kɩflmã pʋga la Wẽnnaam maana la segl sõngo t'a yõora yaoolmã, a sã wa n na n tʋg n seg Wẽnnaam wakata ninga mikame t'a paamame n yeel gom kãngã tɩ pa zobsg yeelgo. A yeendame t'a mia nenga la a yeendame t'a mi gomda maana sẽn yaa bũmb ninga t'a sak woto n seg Wẽnnaam t'a kẽeda arzãna. Rall Wẽnnaam yol sẽn kõt fãa gil ka pɩ tɩ d paam n gom yao kãngã n seg Wẽnnaam kɔa. Rall d pʋʋsa Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam maan d segl sõng tɩ leb n paam yɛk taab kaane n yaa rũnnã, n yaa tẽne wã raare zaabre, n yaa zulqɛda wã kiuugã a rasem piiga la a niin daare, n yaa Wẽn tẽn tʋʋmã salallahu alayhi wasallam sẽn yi mak n kẽng Madina, a yʋʋm 144 la 44 yʋʋmde leb n tʋg n zemsdẽ ne zoe wã kiuugã a rasem 14 n yaa yʋʋm 301 yʋʋmde. A rall yaa rũndã zaabra la d soaba Wẽnnaam leb n yol sõn kõdo tɩ leb n paam n yek taaba ne d gaf yʋʋr sẽn boond tɩ Umdatul Ahkam min kalami khayri al anam sallallahu alayhi wa sallam. Yaa karongã me sẽn paasde a vʋk 119 soaba Wẽnnaam sak n loogr poore la d sẽn yek taab kaane rũnnã wã dal tɩ d beeme sã n ne wala hadis rãmb niisi d sẽn karemdã. D bee hadis rãmba 55 zĩige, hadis rãmb 55 zĩige n yaa Abdullah ibn Abbas hadisa. Rall yaa be la dɩkd rũnnã Wẽnnaam sak n loogr poore tɩ na n deng n karem hadisa nasã la d yaool n wa ne bũmb ning sẽn be a pʋgẽ. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. نعم، الحديث نص لوتون حديث مي يا هي حديث ريغ مي ya Abdullah ibn Abbas nengẽ. Wẽnnaam yard bɩ Abbas ne a saama Abdullahi ne a saama Abbas yĩnga. Wẽnnaam yard bɩ b yiibã fãa gil ka pẽ yĩnga. Dal yaa yẽnda n dee hadisa tɩ d ket n beeme baabu almawaqit, baab ning sẽn gomde sã n ne wala pʋʋsga wakat rãmbã, pʋʋsga wakat rãmba la sã n ne hadis rãmb niisi sẽn deng taoora n yaa baab kãngã hadis rãmb niisi tõnd sẽn karem n tʋg n tãag kaane wã. Mikame tɩ hadis bãmba yaa hadis rãmb sẽn wa n na n wilg pʋʋsga wakat rãmbã la tʋg n name ne wakat rãmb niisi hadis rãmb niis n deng taoora sẽn kõ vẽenemã yaa sẽn tar tõkre ne wakata a nuwã la tɩ pʋʋs rãmb niisi. Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnege tɩ ned ka yɩt lislaamã rẽndame t'a pʋʋs bãmba a yaa paama t'a yaa rawa a sã n ka sak n pʋʋs bãmba a ka lislaoongã ka manegde, a lislaoongã ka pit ye. Yẽ la wakata a nuwã b sẽn boond tɩ asalawatul mafruda, pʋʋs rãmb niisi. Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnege t'a yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ tɩ b na n pʋʋsa lame raar fãa gil kɛpẽ n lagem ne yʋngã yaa pʋʋsga nu n be wakat bãmba pʋsẽ wã. Rall hadis rãmb nins n deng taoorã a kõ vẽenem ne wakat bãmba pʋʋsg fãa gil kɛpɩ wakato, pʋʋsg fãa gil kɛpɩ wakato togsa fagirã wakat sẽn yaa to-to la a leb n togs zafarame yẽ me wakat sẽn sɩngd to-to la lansara me sẽn sɩngd wakat la ninga la magriba me sẽn sɩngd wakat la ninga la sãafã me sẽn sɩngd wakat la ninga. Dal hadis ning d sẽn kẽed rũnnã wã la hadis rãmb minits me sẽn na n leb n wa wã sẽn ket n tar tõkre ne wala baab kãngã wã mikame tɩ a gomdame. Sẽn tar tõk ne wakat bãmb yelle la mikame t'a leb n gomdame yaa ne wakat rãmbã taaba sẽn ya bõe, sẽn ya wa naafɩl dãmba, sẽn ya wala naafɩl dãmba Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdge tɩ b ra pʋʋs naafɩl dãmba wala wakat bãmb kɔa. Wakat rãmb n be tɩ Wẽnnaam dĩinã gɩdge tɩ b ra pʋʋs wala naafɩl dãmbã wakat bãmb pʋsẽ wã ye. Naam, ral tɩ sã yaa ne wakat rãmb niisi sãre wã sẽn gɩdg tɩ b ra pʋʋsã pʋgẽ wã, yaa wakat rãmbã tãabo, yaa wakat rãmbã tãabo tɩ Wẽnd sak loogr poore hadis rãmb niisi tɩ na n karema b na n kõ vẽenemã zugu baa tɩ sã n mik tɩ hadis rãmbã pa rɩka fãa gill kɛpẽ me la Wẽnd sak loogr poore b na n paama vẽenemã zugu ne sẽn be ka wã la hadis rãmbã taab sẽn ka be kaanẽ kɔa ne sẽn miki tɩ pipi sẽn be beene yaa fagir sẽn na n pʋʋs n sa, fagirã sã n pʋʋs n sa sãre wã gɩdgame tɩ b ra pʋʋse naafɩla fagirã loogr poore. Fagirã sẽn pʋʋs n sa, b gɩdgame tɩ b ra pʋʋs naafɩla hata tɩ wĩntoogã woto n zẽke woto bala b leb n gɩdgame tɩ b ra pʋʋs naafɩla wakatg ninga wĩntoogã sẽn wat n be zug tẽn-sokã, wĩntoogã sẽn wat n ka baafo n bee zug tẽn-sokã t'a pa kɩlle a lʋɩs wɛɛngẽ, a le pa kɩlle n bee sẽn puk kote ninga wɛɛngẽ, a bee zug tẽn-soka, b gɩdgame tɩ b ra pʋʋs wakat kãngẽ. Leb n paasa tãabã soabã mosã yaa wala laasar sẽn pʋʋs loogr poore hal n na n tʋg n tã wĩntoogã loeese ra laasarã sãn pʋʋs n sa, b gɩdgame tɩ b ra pʋʋse naafɩla laasar pʋʋsg loogr poore hal n na n tʋg n tã wĩntoogã sẽn na n loe kɔa. Dẽn wakat bãmba b tãabã la Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdga kɔa rat tɩ hadis rãmb nins me tɩ sẽn na n karema a sãnna wã yaa sẽn gomd sẽn ta tõkre ne b sẽn gɩdge wakat rãmb ninsã. Ral hadisa waame yaa sẽn deng yi sahaab b sẽn boonde tɩ Abdullah ibn Abbas, yẽ me yaa bũmb ninga sẽn deng taoore tɩ d yalsa zug n kaoos Wẽnnaam saka loogr poore, Wẽnnaam yad be ne b yiibã. Qal dalla Abdullah ibn Abbas yeelame: shahida indi rijalun mardiyun. Naam, tɩ bãngdbã wilg tɩ shahida indi rijalun wã a ma'ana ay akhbarani rijalun la shakka fi sidkihim wa dinihim. Tɩ gomda maana yaa woto: shahida indi rijalun mardiyun ay akhbarani rijalun la shakka fi sidkihim wa dinihim. A ma'ana wã yaa woto nena Abdullah ibn Abbas wilgame kõ maam kibare. Shahida indi rijalun a maana kõ maam kibare rapa mardiyun sẽn yaa neba b sẽn tar basem yam neb rãmbã la b sẽn yadr b rãmbã la b sẽn deed b rãmb koeese, neb sẽn yaa sɩd rãmba tɩ b ka maan sik neb yaa sɩd rãmba la b leb n ka maan sika b dĩin wɛɛngẽ ye. Yaa ãndame la a sẽn teesda yaa nabiyaamã sala salam sahaabsã dal yẽ menga yaa sahaabga la a sẽn leb n kõt kibar neb nins yellame yaa neb sẽn yaa sahaaba kɔa tɩ yẽ me yãabã pʋga yaa sahaaba sẽn yaa sahab bɛd bɛd bɛda tɩ sɩd me hakɩɩka yaa wotone nabiyaam sahaabsã gill fãa yaa nin-bɛda la bãmb me tara sẽn yɩ taab kɔa. La Abdullah ibn Abbas wilga kaane tɩ kõ yẽnda kibare wa yẽ ning n wa kõ yẽ kibare neb sẽn yaa nin-bɛda Wẽnnaam dĩinã pʋga la neb sẽn yaa sɩd rãmba Wẽnnaam dĩinã pʋga la neb sẽn yaa bõe yaa dĩin rãmba la neb nins b sẽn deed b kaseto tɩ b sã n wa ne kaseto b reeda b rãmb kaset kɔa. Naam, mardiyun yaa neb b sẽn yadr b rãmba wa ardahum indi Umar la a yeel mosã tɩ la neb nins sẽn waba fãa yaa neb b sẽn yadre la b sʋkã ned ninga sẽn wa n tʋg yẽ sẽn wa n tʋg n yadr n yɩɩda b sʋkã yẽ sẽn wa n tʋg n yadr n yɩɩda yẽ nengẽ Omar yaa Seena Omar radiallahu taala an, Wẽnnaam yald be Seena Omar yĩnga. Dal wilgame tɩ yɩ zãma ka tɛk la sẽn wa be wa yɩ sahaaba ka tɛka la sẽn wa yẽ nengẽ n kõ yẽ kibara kɔa la b fãa wã yaa neb b sẽn yadrba, fãa wã yaa neb b sẽn tar basem yam neb rãmbã, fãa wã yaa neba tɩ b ka maan sik neb dĩin manegame, b ka maan sika neb yaa neb sẽn yaa sɩd rãmb ye. La pʋgẽ wã mosã wilgame tɩ Omar zĩnda beene la a ka tʋgs sẽn kɛlbã n yɩ ãndame ye la Omar yʋʋra la a pʋdã ne a sẽn welg yẽnda n wilgi tɩ zãma wã sʋka fãa yaa neb b sẽn yadre la yẽ me gesgã pʋga sẽn wa n tʋg n yar yẽ n tʋg n yɩɩda yaa Seena Omare a zĩnda b sʋka kɔa. Bon, yɛl ka be tɩ neb fãa na n taab yaa nin-tɩrse tɩ b sã n leb n na n kẽ be b la n leb n yãk ned tɩrlem sẽn yɩɩd kɔa maa neb fo sẽn nonge tɩ b sã n na n leb n kẽ be leb n tara fo sẽn nong b rãmb nonga soab n tʋg n yɩɩda dal sahaabgã wilga wotone la a wall n yeel mosã tɩ b sẽn kõ kiba ninga yeelame tɩ wãna anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wilgame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ b be nabiyaamã yĩnga naha tɩ Wẽnd tɩ n tʋʋm gɩdgame ani solati tɩ b ra pʋʋse. Ba'da subhi fajira loogr poore, rẽn yã wã yaa dalil sẽn wilgd bala tɩ ka farila la b sẽn gom ka wa ye, ka farila la b sẽn gom ka wa, yaa naafɩla la sẽn data kɔa. Hata tusrika ashamsu, hata tɩ wũntooga wa tʋg maan, wũntooga wa tʋg n puk, hata tɩ wũntooga wa tʋg n maan wãna, wũntooga wa tʋg n puke. Ral yã wã yaa gɩdgre, yã wã yaa gɩdgre sẽn wa n gɩdge tɩ fajira sãn pʋʋs n sa, naafɩl pa segd n leb n pʋʋse fajira loogr poore, hata tɩ wũntooga wa tʋg n zẽk kɔa, wũntooga wa puki. La ka pukr bal kɔa, wũntooga na n pukame la a leb n zẽk yaa kɔa. Naam, tɩ hadiirãmbã taab waame n wilgi wũntooga zẽkra alkadrã, yaa sẽn na n ta wala kãn-dibil makre, sẽn na n ta wala kãn-dibilli makr kɔa, ta wa kãnde woglem ne a bõe a raoogã kɔa. Naam, tɩ bãngdbã me leb n kõ vẽenem sã ne tõnd me zamaana yaoolmã, wala Arabi Saoudite moẽmbã, wala see bõn-baas rãmbã la zẽng sẽn ka bãmba kõ vẽenem n wilgi t'a a makra alkarre sãn na n ges ne wa tõnd me sẽn tar lɛɛdame ninsi n sõta tɩ sõng tõnd ne gɛɛla wakat rãmbã pʋgẽ wã, t'a zemsda wala rʋbg sa'a, rʋbg sa'a, rʋbg sa'a yaa bõe? Yaa wala minit 15 kɔa, wala lɛɛr b sẽn na n pʋɩ zĩisã naas yembre, lɛɛre b sã n pʋɩ zĩisã naas yembre, yẽ yaa minit 15. Tɩ wala wũntʋʋgã sẽn pukã, a pukrã poorẽ na n kẽng minit 15, wakat ning b sẽn gɩdgã yaa tẽn-sʋk-kãnga. Wala wũntʋʋgã sẽn puk woto tɩ yãmb ne t'a a pukame vẽnega menga, rẽ tɛka n na n kẽng minit 15, gɩdgrã yaa tẽn-sʋk-kãnga. Wilgame tɩ sã wã ta minit 20, minit 15 wã tɛk n na n kẽng 20 n tara n dɛbd n wasa naafɩ tõe n maana wakat kãng kɔa. Naam, naafɩla a tõe n maaname sã n ne wala bõe wakat kãnga. Naam, leb n paasdẽ yaa wala salata ba'da al asr hatta taghiba shams, tɩ la pʋʋsg me leb n ka be, pʋʋsg me leb n ka be la n sar sẽn pʋʋs loogr poore, hata tɩ wũntooga wa tʋg n loe, hata tɩ wũntooga wa tʋg n loe. Naam, da ne wakata yaa yalenga, yẽ wakata yaa yaleng kɔa, sã yaa ne fajira nengẽ wã n yẽ yaa bʋgo wala wũntooga sẽn na n puk n kẽng wala bõe, wala n zems wala minit 15 alkarre la moasã wã, la a sara nengẽ wã yẽ wʋgma wʋsg kɔa, yẽ yaa laasar sẽn na n pʋʋse hal n na n tall n kẽnge hal bõe, hal wũntooga sẽn na wa tʋg n loe kɔa. Rẽnd yẽ wakata yaa bũmb ninga yaa yaleng wʋsgo. Dal hadisa waame n kõ vẽenem wotoon n kɔa. Naam, aywa, dal sã ne hadis kãngã sẽn bɩ a pʋgẽ koɛɛ-koɛɛga tɩ tõe n kõ taab vẽenem, yaa tɩ bɩ a pʋgẽ wã sẽn wilgdi sã n ne wala wakat rãmb ninsi Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdge tɩ b ra pʋʋs wala naafɩla pʋgẽ wã kɔa, b ra pʋʋse naafɩla pʋgẽ wã ye. La bãngdbã kõ vẽenem n wilgi tɩ sẽn gɩdg pʋʋsgã wakat bãmbã pʋgẽ wã pipi yaa naafɩl dãmb nins sẽn yaa bʋgo annawafil mutlaka, naafɩl sẽn yaa sẽn pa yãk toadg kɔa, naafɩla sẽn pa yãk toadga yaa yẽ la b sẽn gɩdga, wala naafɩl ning fo sẽn na n pʋʋsdẽ tɩ yaa fo meng bala n yik bala n na n sɩng naafɩla, wala sabab ka be be kɔa, fo meng bala n yik bala n na n sɩng naafɩla, wala fo me zĩime n zĩim bala wa tɩ na yik maana naafɩla, na yikame maan naafɩla. Naam, dal wala wakat kãngã pa sakde fo na n dɩk na n yik wala wakat nins b sẽn gɩdgã na n maan naafɩl wakat kãng ye. Bala hadis ning sẽn wa ne ka wã, hadisã gomame tɩ yaa wakat rãmbã yiib la a sẽn togsã, la tõnd sɩngra tõnd wilgame tɩ yaa wakat rãmbã tãabo. Wũntooga fajir sẽn na n pʋʋse hal n tʋg n tã wũntooga sẽn na n puki n zẽk bilfu woto bala la wala la sar sẽn pʋʋs n sa na n tʋg n tã wũntooga loeese. Hadisã sẽn wa n kõ vẽenemã yaa wotoon n kɔa, la tõnd wilgame tɩ yaa wakat rãmbã tãabo. Ne hadisã to sẽn wa Sahih Muslima pʋga, tɩ hadis kãng wilgame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sahab sẽn nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam gɩdga bãmba tɩ bãmb da maan wãna, bãmb da pʋʋs wakat rãmbã tãabo, la b la solg b kũrame wakat rãmbã tãabo kɔa. Rẽnd hadis kãng pʋgẽ wã mosã togsame inda qaimi al-zahira, wakat ninga wũntooga sẽn wat n bɩ a zug tẽn-sʋka, wũntooga sẽn wat n bɩ a zug tẽn-sʋka, rẽnd pʋʋsg me gɩdga wakat kãnga. Ral pa sakde tɩ wala fo menga zĩig zĩig bala n wa yik fajira loogr poor bala t'a wa tɩ wũntooga nan pa pʋʋse, wũntooga nan ka puke n zẽk wala sẽn tʋg alkar ninga wã, fo yik bala n yõk kooma d fo rat n maana naafɩl kɔa, dat n sɩng naafɩl maanego bala, pa sakr wakat kãng ye. Wĩntoogã haool n be zug tɩ n sokame pa sakde fo na n yik wakat kãnga n yãk f yame tɩ na n maana naafɩle, pa sakde. Woto bala lansar pʋʋsg loogr poor me f pa segd n zĩig zĩig bala wa yik bala yetɩ mam na n maana naafɩl kɔa. Wala naafɩl ning yaa mutlaka la tɩ pa naafɩla b sẽn zaane wala sabab kɔa, yaa naafɩl bal fo me sẽn yãk yam n tõe n maan naafɩla. Bala miime tɩ Wẽnnaam dĩinã kõ lislaam sore, Wẽnnaam dĩinã kõ lislaam sore tɩ sẽn pa wakat rãmb miisb sẽn togsã bɩ a tõe n maan naafɩla mutlaka, naafɩl sẽn wa n tɩ yaa naafɩl ning la yẽ rata la sõor ninga sẽn date, bɩ a tõe n maan naafɩl wakat rãmbã sẽn kell gilli fo ba ne bɩ yʋʋngã wakat rãmba la wũntoog wakat rãmba. A maana ra tɩ wala bɔbo wala wũntoogã sã n puk n zẽke sẽn ta wala minit 15 wã pukrã loogr poore, fo tõe n maana naafɩl n pʋʋs fo sẽn tõe tɛk la raka ning fo sẽn date, hal n tʋg n tãage wũntoogã sẽn na wã t'a zug tɩ sʋka tɩ yaool n yõk n yalse. Zafara sãn leb n pʋʋsme yaa wũntoogã sãn kell tɩ zafar pʋʋse, fo le tara sor n tõe n yik bala n maan naafɩle fo pãng tõog tɛka hal n tʋg n tãag bõe laasar sẽn na n pʋʋse. Woto bala magriba sãn pʋʋse, fo le tõe n maana naafɩl fo sẽn tõe tɛka hal n tʋg n tãag saaf n na n pʋʋse. Bõ sãafã sãn leb n pʋʋme n na n kẽng figirã pukrã, sasa kãngã fo le tõe n maana naafɩl wala fo sẽn dat kɔa. Wa alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam n kõ vẽenem ayar pʋgẽ wala sẽn be suratul Furkan pʋgẽ wã: وهو الذي جعل لكم الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Wẽnnaam la soab ninga sẽn maan yʋngã la wũntoo wã n kõ yãmba tɩ b ledsd taaba, yʋngã looge tɩ wũntoo wa, wũntoo looge tɩ yʋng wa, tɩ Wẽnnaam maan tɩ yaa wakat rãmb me yiib sẽn ledsd taaba. Liman arada an yazakar, ne ned woo ned sẽn data n na n tẽeg Wẽnnaam yell kɔa, na n tẽeg Wẽnnaam yelle, ĩmma tɩ yaa zikra sẽn na n maane, maa tɩ yaa pʋʋsgã sẽn na n pʋʋse, sẽn yaa alqur'an la a na n kareme, tɩ yaa Wẽnnaam yell la a na n tẽege. Wẽnnaam maana yʋngã la wũntoogã tɩ tõe n tẽeg Wẽnnaam yelle, aw arada shukura, maa ned ning sẽn dat n yik n pʋʋs Wẽnnaam barka. Ãdem-biig pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn na yik maan naafɩl la kaara yiibu, maan naafɩl la kaara naase, maan naafɩl la kaara nii, maan naafɩl la kaar 11. Sẽn wa yaa wakatg ninga tɩ fo me yãk yãmba la na n maan n na n pʋʋs Wẽnnaam barka ne naafɩl dãmb pʋʋsgo n yã wã fãa gill kɛpɛ yaa bũmb ninga Wẽnnaam sẽn kõ sore yʋngã la wĩndgã pɔkɔ la mika mosã tɩ wakat rãmb la b yãk n za, wakat rãmb la b yãk n za, tɩ wakat kãens mosã fo pa tar sor n na n yik n yãk fo yam mosã n na n kẽ naafɩl pɔkɔ, na n kẽ naafɩl pʋg ye gɩdg wakat kãnga. Rẽnd gɩdg ning sẽn gɩdg ka wã yaa wala pʋʋsrãmb ninsẽ yaa naafɩl dãmb ninsi, fo menga sẽn na n yik n yãk yam n dat n kẽ tɩ fo me na n yikame n bao Wẽnnaam pẽnegr wakat kãngã n na n pʋʋs wala naafɩla. B gɩdgame tɩ wakat bãmba wã boto ka sakde naam. La sãn mika mosã tɩ yaa wala naafɩl dãmb ninsi sẽn yaa zawatul asbab, naafɩl dãmb nins n tar wa sabab rãmbã, naafɩla menga ka fo n yãk yam n na n maan kɔa, la sabab mosã n wa n kɩ tɩ fo na n maan naafɩla. Y mime tɩ dĩinã a pa pag yɛla zãng kɔa, a pa pag yɛla zãng ye. Yãmb sãn leb n ges gɩdg ning sẽn gɩdgame, yaa wakat rãmb sẽn yaa bilf kɔa, yaa wakat rãmb sẽn yaa koees-koees la b sẽn yãk n gɩdga. Wala fagir sãn pʋʋs n sa n na n tʋg n tãage wala bõe wũntoog sẽn na n puk n zẽk n zem wa minit 15 alkarrã. Bon, a pa wakat sẽn yaa woog kʋsg kɔa, a pa wakato sẽn yaa woog kʋsg ye. Bon, sãn leb n na n gese wala wakat ning b leb n gɩdge yetɩ wala midi wã wũntoogã sã tʋg n taa zug tɩ sʋkã bãngdb sẽn na wilgame t'a pa yɩd wa 5 minutes meng kɔa. Wakat ning sẽn gɩdga menga a pa yɩd wala 5 minutes ye. F pa ne bɩ wũntoogã sã bee zug tɩ sʋkã a sãn kɩl alkarã sẽn zems 5 minutes tɛk bala gɩdgrã saam kɔa. Rẽnd pa wakat sẽn wʋgme. Sãn leb n ges lansara me na n kẽng magribã, bon, yaa sɩta yaa wooko la a pa woog kʋsg kɔa ka ne bɩ. Rẽnd wakat bãmba b tãabã sãn kẽ n na n yãk yʋng la wĩndgã pʋgẽ, mikdame tɩ sẽn kɛtã n waoog n tʋg n yɩɩda, mikdame tɩ sẽn kɛtã n waooge n tʋg n yɩɩd kɔa ka ne bɩ. Rẽ n kɩ tɩ b yãk wakat bãmba n gɩdge. Wẽnnaam dĩinã me baa zẽng sẽn ka pʋʋsgã b sẽn gɩdg wakat rãmb ninsã zĩinã sẽn wat n tʋg n gɩdg yɛl ninsã wã, yãmb mikdame tɩ yaa yɛla sẽn pa wao kɔa, a sẽn kõ sore la a bas yãmb tɩ yãmb tõe n dɩɩ sẽn date, la y tõe n tʋme sẽn data, la y tõe n gome sẽn data. Yãmb mikdame tɩ bãmba sõora yɩɩdame a sẽn gɩdg yãmb ne goam ninsã, la a gɩdg yãmb ne tʋʋm ninsã, la a gɩdg yãmb ne zĩig nins tɩ ra kẽna. A sẽn kõ yãmb so tɩ yãmb tõe n kẽnd zĩig ninsi, la y tõe n gom goam ninsi, la y tõe n tʋm tʋʋm ninsi, la y tõe n rãmb rãmbg ninsã, la wala koosem dãmb sã n na sẽn gɩdg yãmbã la a leb n kõ so tɩ yãmb tõe n koos b rãmbã. Yãmb mikdame t'a sẽn gɩdg b rãmbã bãmba paoora wʋsg kɔa, la a sẽn kõ yãmb so tɩ yãmb tõe n koos b rãmbã bãmba n waoog n tʋg n yɩɩda. Rẽnd ka wame yãmb sãn ges yãmb mikdame tɩ Wẽnnaam sẽn gɩdg wakat rãmb ninsi tɩ ka tõe n pʋʋs naafɩ dãmbã, yãmb mikdame tɩ yaa wakat rãmb sẽn paoode tɩ b sẽn kõ so tɩ yãmb tõe n pʋʋs naafɩ dãmb sẽn yaa wa n tɩ yaa naafɩ ninga. Yãmb mikdame tɩ wakat kãense yaa yal n wʋsg n tʋg n yɩɩd kɔa ka ne bɩ. Rẽnd wilgdame la sã wa tʋg n mikame tɩ yaa wala sabab rãmba naafɩla meng tara sababo wala wakat kãng mosã bãngdbã wilgame t'a pa kẽed gɩdgrã pɔkwa ne sẽn mik tɩ dalil dãmb waame n welg naafɩd dãmb sãnda, n welg naafɩd dãmb sãnda n teese tɩ naafɩl bãmba tõe n maaname baa wa n tʋg n mikame tɩ yaa wakat rã ning b sẽn togsa pɔkwa dal tɩ sẽn yɩa pʋgẽ mosã la raka'atay at-tawaf, raka'atay at-tawaf, wala ned sẽn na n maan tawafe wa tʋg n sa. Ned sãn maan tawafa, maan gilg roogã naoor a yopoe wã wa tʋg n sa maqam Ibrahima poorẽ, a yalsda beene tɩ maqam Ibrahima bɩa ne roogã tẽng n sokende t'a yalsba beene maan naafɩl rakaara yiibu, karem pipi wa alhamdu la kul ya ayuhal n karem yiib soabã alhamdu la kul huwallah ning sallem kɔa tɩ yẽnda yaa bʋgo yaa tawaafa naafɩla. Rẽnd wilgdame tɩ naafɩl kãng tara sababu. Fo sã n maan na tawaafã sa bʋʋ nonglem fo maan naafɩl kãngã tɩ yaa ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sũnna a rat kɩtame tɩ wakat kãng mosã tõem tɩ fo tawaafa maan wã fo pʋʋsa la a sar yik n na n maan tawaafa, wala fo sãn pʋʋs la a sara yik n na n maan tawaafa wilame tɩ tawaafa satame tɩ yaa b sẽn gɩdg wakat ning tɩ b ra pʋʋs naafɩla kɔa dar sasa kãngã fo ka na n yeele tɩ fo maana wãna b gɩdgame n pa pʋʋs naafɩl kãng kɔa ral fo pʋʋsda bala naafɩl kãng tara sababu yaa tawaafa la a sababa bo. Kazalika fo sã leb n maan tawaafa me n wasa tɩ yaa wala wũnto sʋk wakato fo ka na n kẽngẽ tɩ na n tɩ zĩndame tɩ wũnto wa sã kɩl beool yik maan naafɩ ayo fo na n kell n pʋʋsa naafɩla kɔa woto bala fo sã n pʋʋs fa girsa n na n maan tawaafa, fo maana tawaafa n sa tɩ miki tɩ wũntʋʋgã meng nan ka puk wẽ sãn la zẽkdame n zems wala sẽn gom wala bõe minit 15 alkadra dat n so-kãng me fo na n maana naafɩla kɔa. Rẽnd woto n be be n leb n paasd yɛsa ya wala bo salatul kusuf, ya wala wũntoo sobgr pʋʋsgɔ, wala wũntoo sobgre pʋʋsg kɔa, wala wũntoogã nin-sobgame tɩ wala wũntoogã sãn sobg tɩ b na n pʋʋse ya wũntoogã sobgr pʋʋsgã mosã baa tɩ wa n tʋg n mikame t'a zemsame ya wakat rã ning b sẽn gɩdgã wala makr buud wala a sar loogr poore, wala a sar loogr poore la wũntoogã sobgẽ ma a pʋʋn sobgame wala a sẽn wat n bɩ a wũnto soka wakato tɩ yãmb na n kẽ pʋʋsg n sɩng pʋʋsg wakat kãnga yel ka be tɩ yãmb pʋʋs kɔa bãngdbã wil sã tʋg n mikame tɩ yaa bala yã wã yaa sababu, yã wã yaa sabab sẽn wa tɩ yãmb na n kẽ pʋʋsgã ne sabab yĩnga dal yãmb pʋʋs wakat kãngã gɩdgr ka be a pʋgẽ kɔa. Naam, sẽn na n leb n paas ya wa bʋgo ya wala tahiyatul masjid, wala miisrã pʋʋsgã, pʋʋsg ning b sẽn boond tahiyatul masjid, miisr pʋʋsgo tɩ yẽnda yaa wala ned sẽn na n kẽ miisr pʋga yẽ me rat n kẽ n zĩndi miisrã pʋga, yẽ me t'a rat n kẽeme n kelg wa waazo maa kẽ miisrã pʋga n dat n vʋʋse maa kẽ miisrã pʋga n dat n zĩndi. Bon, muhim a sãn kẽ miisrã pʋgã pa sẽn na n dɩk bũmb la lebg n yɩ a mengã rat n yɛlsa miisrã pʋgã n kell n kaoose dẽn wakat kãng mosã wilgame tɩ baa tɩ wa n tʋg n mikame tɩ yẽ sẽn kẽ miisrã pʋgẽ na n zĩnda sã yaa la n sa loogr poore b bʋʋ nonglem ne tɩ yɩ nabiyaam sũnna la a pʋʋs rakaara yiibu la a yaool n zĩnda a sãn leb n kẽ miisrã pʋgẽ dat n zĩnd tɩ zemsa wala midi wakato wala wũnto sʋka wakato a na n pʋʋsa rakaara yiibu la a yaool n zĩnda a sãn leb n kẽ miisrã pʋga tɩ yaa wala bõe n fa gir sẽn pʋʋs loogr poore t'a wa tɩ wũntʋʋgã na n pa puk n zẽk sẽn zems wala kãnda alkadra dal sasa kãng me a na n pʋʋsa rakaara yiibu. Bãmb yaa naafɩd dãmb sẽn yaa sabab rãmba n na n kɩt fo pʋʋsã wa kɔa woto bala la wala arzũm daare, arzũm daare limaamã sẽn wat n be mimbarã zugu, limaamã sẽn wat n be mimbarã zugu n maan bõe maan khʋtba wã mime tɩ khʋtb sã wã maanne pa sakde fo na n yik n sɩng pʋʋsg kɔa fo mengã na n yik n sɩng pʋʋsgo n da be misrã pʋga maan f naafɩd dãmba n zĩ tɩ limaamã wa bõe khʋtba fo yik n na n sɩng naafɩl maana wakat kãng kɔa gɩdgame fo ba ne bɩ gɩdga wakat kãnga la sã wa tʋg n mikame tɩ fo wa n kẽ misrã pʋga tɩ limaamã be khʋtba zugu, limaamã be khʋtba zugu bãngdbã wilgame wala hadis rãmbã sẽn wa yaa vẽeneg n wilge fo na n pʋʋsa naafɩd dakaara yiibu la yaool n zĩnd Wẽnnaam sõngr loogr poore woto ne n be beene kɔa woto bala la nina tõeme n wa kẽ n mik tɩ wala b na n be wa la n daana zug kɔa nina tõeme n kẽ n mik tɩ bee la n daana zugu t'a yaa sẽn gũud la n daana sa t'a yaool n sɩng naafɩla bãngdbã wilgame tɩ sẽn yaa sõma fo sã n kẽ arzũm daar n mik tɩ limaamã bee mimbara zugu tɩ la n daana na n takdẽ fo pa sõm n yãl sẽn na n koll la n daana t'a sak fo yaool n sɩng naafɩle ayo fo sõm n maana rakaara yiibã sẽn na yɩle tɩ la n daana tã wã fo rɩk yẽ n paam n pʋʋsg rakaara yiibã sẽn na yet tɩ limaamã sã wa na n sɩng khʋtba bala khʋtba kelgrã yẽ pãngã a yɩɩda wala fo sẽn na n dat n yaa sẽn tũ bõe la n daana boolgo n bao bũmb ning sẽn be be wã kɔa. Fo tɩ ba kelgra pãngã yɩɩda rẽnda. B yiibã fãa yaa saglle tɩ la n daan sã n boond bɩ tula n na n boanda wa tʋg n sa pa ne bɩ fo tɩ ba sã n leb maana me bɩ sĩndi n kelge rẽnd wilgame tɩ b yiibã mosã n tar pãng n tʋg n yɩɩda yaa fo tɩ ba kelgra kɔa yiibã fãa yaa saglle la b sã wa tʋg n yɛglg taab mosã fo na n modgame mosã n dɩk naafɩla n kẽese la n naana boolga wakato la f maan wãna la f rɩk t'a ning fo sẽn da na n pʋʋs naafɩla n na n yẽnda n kelg khʋtba wã kɔa bãngdbã wilga wotone rẽnd yel bãmba fãa gill ka yaa yɛla sẽn be beene tɩ sõmba nek taab wẽnnaam sõngr loogr poore n leb n paasd beene yaa wala sã wa tʋg n mikame tɩ yaa wala naafɩ dãmb niisi sẽn yaa wala sã fo menga sẽn da minim n maanne wa naafɩ dãmb nins fo menga sẽn da minim n maanne wala bõe raka'atay alfajir wala fajir da kaara yiibã b nabi fajir da kaara yiibã la fo yĩm n pa pʋʋse maa mikame tɩ wakata wa n tʋg n yɩ sẽk ne fo ka paam n pʋʋse yẽ bãngdbã sẽn na wilgame fajirã loogr poore fo tõe n pʋʋsa yẽnda kɔ fajirã loogr poore fo tõe n pʋʋsa yẽnda fo tõe n baame tɩ wũntʋg wã puk n zẽke tɩ f yawa la fajirã loogr poore fo tõe n pʋʋsa yẽnda Wẽnnaam sõngr loogr poore n be be yaa fo gũsunda wa pʋʋsa wũntʋg wã pukr wakat kɔ wũntʋg wã wat n pukr wakat ninga wã fo ra wa pʋʋsa wakat kãngẽ la ãn maada fajirã pʋʋsg loogr poorã ne wũntʋg wã puk tẽng n sokd na gɩdgã fo ra yik n sɩng naafɩle la ãn maada sã n yaa naafɩl fo sẽn da minim n pʋʋsa t'a kõ fo mosã yẽ fo tõe n ya wala wakat kãng kɔa maa wala bʋgo naafɩl dãmb ninsi sẽn tar tõk n ne wakata a nuwã kɔa wala rakaara naase tao tɩ zafar nan pa pʋʋse rakaara a yiibu zafar pʋʋsg loogr poore rakaara yiibu magriba pʋʋsg loogr poore rakaara yiibu sãafo pʋʋsg loogr poore rakaara yiibu tao tɩ fagir nan ka pʋʋs wala bãmba wã mosã bãngdbã sẽn na wilgame tɩ bãmba me sã n mikame sabab n maan wa yĩmbu maa sabab n maan fo pa paam n pʋʋsa n wa tog n tẽege mas wa n paama wakat fo n tõe n pʋʋsa tɩ yaa wakat rãmb nins n gɩdga tɩ yel ka be tɩ fo pʋʋs bãmb kɔa bala yẽ yaa yelle fo menga sãn da minim n pʋʋn t'a põs fo tɩ lebg wa yaood buud kɔa tɩ fo tõe n pʋʋsa la wakat sãn la yaa bãngdb sãn na goam kɔa la yaa bãngdb sãn na goam la b leb n kõ vẽenem n wilge wala masaal ning tõnd sẽn be a soab zug woto wã pa sõm t'a wa yɩ no-koɛɛmã la yõs taaba a zug wʋsgo sẽn tõe wa ne zu-loees kɔa wala ned kẽ miisr pʋga tɩ yata sõma maana naafɩl la kaar yibu la ya wala zĩndi bon t'a soaba zĩnd n pa maane soaba zĩndi n pa maane ka ne bɩ rẽnd tɩ yaool yaa wakatg ning b sẽn gɩdgame kɔa yaa wakatg ning b sẽn gɩdga fo ba ne bɩ dẽn pa sɛga tɩ yɩ no-koeem wʋsg ye soaba sã n maane alhamdulillah a sã n leb n ka maaneme ayo pa sõm t'a wa yɩ zãngre tɩ d na n yõs taabã zugu t'a wa ne zu-loees kɔa tɩ bala yaa yell b sẽn maan t'a yaa mustahab ka pa yetɩ yaa bũmb ning yaa waanjibe pa yetɩ yaa bũmb ninga sẽn yaa waanjib kɔa bãngdbã kõ vẽenem woto n na n leb n paas beene yaa ya wala sẽn na n tʋg n miki tɩ ya wala farid dãmbã wala wakata a nuwã sã n põs fo wakata a nuwã põsa fo maa fo gũsame wã tʋg n yiki tɩ yaa wakatg ning b sẽn gɩdga kɔa wakatg ning b sẽn gɩdga la fo gũs wã tʋg n yiki maa fo mengã yĩmame fo sẽn wa n na n tẽega yaa wakat ning b sẽn gɩdg tɩ b ra pʋʋsa kɔa la fo wa n tẽege bãngdbã wilgame tɩ sã yaa wakata a nuwã yẽ pa kẽed gɩdgrã pɔg kɔa sã yaa wakata a nuwã yẽ pa kẽed gɩdgrã pɔg ye ral fo sã n maan wãna wala lansara bilgri fo sã n gũse fo sẽn wa n yika mikame tɩ yaa bõe ya wũntʋʋgã sẽn dat n loe wakatg ning b sẽn bɩdg tɩ b ra pʋʋsa kɔa tɩ yaa soɛtaana la neb nins yaa rʋb tũudba tũud wũntʋʋgã bãmb dãmbã maanda sujuudu n kõt wũntʋʋgã lʋɩɩsã wakato la b maan sujuudu n kõt wũntʋʋgã pukrã wakato tɩ b yet yãmb da pʋʋs wakat kãngẽ tɩ bala ya tashabbuhun bi ubadi shamsi yãmb sãn pʋʋs wakat kãngã yãmb wõnsa y menga ne wũnto tũudbã kɔa neb nins sẽn tũud wũntʋʋgã tɩ b gɩdge la yeelame tɩ sã tʋg n mikame tɩ yaa wala farila mosã wala sã yaa wa farila n põs fo mosã fo wa n tʋg n tẽ ya wakat kãnga maa fo wa n tʋg n nek ya wakat kãnga maa gɩdb n gɩd fo tɩ fo wa n na n tʋg n paam weere ya wakat kãnga ayo fo na n pʋʋsame Wẽnnaam sõngr loogr poore fo na n pʋʋsame Wẽnnaam sõngr loogr poore yaa bõe yaa farid dãmbã yĩng kɔa ral bãngdbã sẽn kõ vẽenem sãn na sẽn tar tõkre ne wala masaan kãngã la wotone inchallah naam sẽn leb n be beene yaa la yẽ hadis ning sẽn wata wã pʋga wẽnd sak loogr poore tõeme n wa yẽnda zugu naam dal hadis n paasde 15 la a yoob zĩigẽ mosã. Yẽnda yaa hadis sẽn deege. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. Dal hadis kãngã me yaa hadis n leb n wa tɩ hadisã reegame yi Abi Said al-Khudri nengẽ n ẽme yaa ned sẽn deng taoore Wẽnnaam sõngr loogr poore tɩ a reega hadisã yi Wẽn-tẽn-tʋʋmã sala sallam nengẽ tɩ Wẽn-tẽn-tʋʋm yeelame: la salata ba'da subhi, tɩ pʋʋsg ka be sã n yaa ne bõe e fagirã sẽn pʋʋs loogr poore, pʋʋsg ka be be, hata tartafia shamsu, hata tɩ wũntooga wa tʋg n zẽke. A zẽkra alkadrame la d sẽn togsa baa tɩ hadis bãmba sãn pa togsme, hadis rãmbã taab n wa n kõ vẽenem wilg tɩ wũntooga sẽn na n zẽke t'a alkadra t'a wa kãn-dibilli makr kɔa. Yẽ me la d sẽn mamse ne tõnd me zamaana tʋʋm teedo n sõng ne wakata bãngrã tɩ yaa wala sẽn na n zems wala rʋbg saa minit 15 kɔa, a pukrã loogr poor sẽn zems minit 15 wakat ning b sẽn gɩdga looga wakat kãnga. Ral pʋʋsg ka be sẽn yaa naafɩla e fagir sẽn pʋʋs loogr poore rallame tɩ yaa wũntooga wa n tʋg n puki n zẽk wala alkadr ninga d sẽn wilga kɔa. Woto bala, wala salata ba'da al asr, pʋʋsg me leb n ka be laasar sẽn pʋʋs loogr poore, hatta taghiba shamsu, hatta tɩ wũntooga wa tʋg n manona, wũntooga wa tʋg n loe kɔa, hatta tɩ wũntooga wa tʋg n loe. Rẽnd sãn na me fasamdame wala hadis ninga tõnd sẽn karem woto mosã wã sãn na fasamdame tɩ wala sẽn gom woto wã mosã ya wala naafɩl ka be magriba ne zafara ne laasara tẽng n sok ye. Sãn na fasamda woto kɔa, fasõngã ya wala n pa segda yɩ woto ye. Wilgame pʋʋsg sẽn yaa naafɩl ka be laasara loogr poore hata tɩ wũntooga wa tʋg n loe. Pa yet hata tɩ magrib tɩ pʋʋse yelame hata tɩ wũntooga wa tʋg n loe kɔa. Bala hadis waame Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam yeele: sallu qabla almaghribi, sallu qabla almaghribi, sallu qabla almaghribi liman shaa. Pʋʋse tao tɩ magrib nan ka ta ye, pʋʋse tao tɩ magrib nan ka ta ye, pʋʋse tao tɩ magrib nan ka ta ye, liman shaa, ne ned ning sẽn data. Mo tɩ yẽ moasã yaa wũntooga sẽn na n loe kɔa. Wũntooga tõeme n loe tɩ laandaana nan ka boole wa wũntooga sẽn tõe n loe tɩ laandaana boole la pʋʋsgã meng nan ka pɛrɛ tɩ yãmb na n pʋʋs kɔa. Rala wala tɩ sok-kãngã fo tõe n pʋʋsa naafɩl, tõe n pʋʋsa naafɩl la kaara yiibu wala taoore tɩ magribã meng nan ka pʋʋs kɔa. La pa yetɩ rẽndame tɩ yaa wũntooga sẽn loe loogr poore, pa yetɩ rẽndame tɩ yaa wũntooga sẽn loe loogr poore kɔa la fo pʋʋsd naafɩl kãnga avant tɩ magribã nan ka pʋʋse. La yẽ me pa kɛngã zug ye, hadisã sẽn wa pa kɛngã zug ye, tɩ liman saa fo ba ne bɩ ne ned ning sẽn data. La sãn pʋʋs yẽ yɩɩda, sãn pʋʋs yẽ yɩɩd kɔa Wẽnnaam sõngr loogr poore. Leb n yaa wat sẽn yeele tɩ wakat rãmb ninsb sẽn gɩdg pʋʋsgã wala ned sãn ta n kẽ miisr pʋga n zems wakat bãmba t'a zĩnd n pa maan wãna n ka pʋʋse, yel ka be be la a sẽn na n pʋʋsã n yɩɩde sabs taab pa sõm n zĩndi, zãngr pa sõm n zĩnde la d bãng t'a soaba sẽn na n pʋʋsa wa tahiyatul masjidã, a sẽn na n pʋʋsa rẽ n yɩɩde, a sẽn na n bas n ka pʋʋsa kɔa. Woto ne n be beene woto bala wala d sẽn kõ vẽenem ning sẽn looge wala naafɩ dãmb ninsi sẽn yaa sẽn tar tõk ne wakata a nuwã avant la après pʋʋsgã poorã yaa wakat rãmba la naafɩ dãmb Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sẽn pirsã poorẽ dãmbã ne kɔa. La a wilg tɩ ned woo ned sẽn wa n tʋg n gũuse raar fãa gil kɛpɩ rakaat dãmba piila a wãna piila a yiibu tɩ Wẽnnaam me t'a roog arzãna n kõ a soaba. La a wa ne hadisa moasã n wilgi tɩ yaa rakaara naase tao tɩ zafar pʋʋse rakaara yiibu zafar pʋʋsg loogr poore n yaa wãna rakaara yoobe, la rakaara yiibu magriba sẽn pʋʋs loogr poore, la rakaara yiibu sãaf n pʋʋs loogr poore n yaa wãna naas t'a paas yoobe piiga, la rakaara yiibu tao tɩ fagir nan pa ta ye piila a yiibu. Ned sã n gũus yã wã Wẽnnaam me t'a roog n kõ arzãna, Wẽnnaam me t'a roog n kõ arzãna kɔa. Sẽn vẽnegã yẽ sã n getẽ yaa wala fo me vɩɩme gilli fo sã n tõog n gũus yã wã kɔa. La tẽedame tɩ Wẽnd sõng loogr poore ned ning me sẽn tõog n gũusa raarã pʋga n tõog n gũusa Wẽnnaam sõngr loogr poore tagd n Wẽnd sak loogr poore yẽ soab me tõe n kẽebe kɔa baa tɩ pa raar fãa fo me sã bala Wẽnnaam yolsgã yaa yal n kɔa d tẽeda Wẽnnaam yolsgame. Fo me sã n tõog n gũusa raarã pʋgẽ tõem tɩ raar fãa fo me sã n tõog n gũusa bala hadisã pa vẽna fasẽ n wilgi. Tɩ yaa wa fo vɩɩme gill fãa fo n na n gũusa, maa yaa wa raar fãa fo me sẽn na n tõog n gũusa kɔa. La tẽedame wẽn sõng loogr poore, sã n tõog n gũusa raar fãa, tõe tɩ f paam arzãn doog kɔa. Wa fo me sã n tõog n gũusa raara gilla t'a baa ye pa põs fo, b na me roog n kõf kɔa. Sã n leb n gũusa beoogo, tɩ b leb n roog n kõf kɔa. Tõnd yẽ ratame tɩ yɩ woto Wẽnnaam sõngr loogr poore. Tẽedame tɩ Wẽnnaam yolsgã sã n yaa yalengame, a na n yɩ woto. Wa hadiisã me sẽn pa zaa tɩ log n wilg tɩ yaa wa fo vɩɩme gill fo sã n gũusã wã, tagsdame wẽn sõngr loogr poore. Ned ning me sẽn tõog n gũusa ba yaa raar daar la fo me vug n gũuse, fo me sẽn vug rasem dãmb ninsã wẽnd sak loogr poore, f na paame tɩ b me rot ba raar n kõ fo n yaa arzãna pɔkɔ. Wẽna yol sẽn kõt fãa gill kape. Naam. لعلهم باهرمها يا غفص بن ويلي كان. قال المصنف رحمه الله تعالى، تي مصنف نين هي غفا والدا وانا يولسا ويلي غمي. وفي الباب تي باب نين تون هم بيسو بو تونوا هي نب هنديري حديث na mazuko bam la na sorkano wala riga mi sina Ali nenge Ibn Abi Talib de ben dira mi Abdullah ibn Mas'ud nenge, de ben dira mi Abdullah ibn Amr ibn al-As nenge, de ben dira mi Abdullah ibn Amr, naam, aywa, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab nenge, de ben dira mi Abdullah ibn Amr ibn al-As nenge, wa Abi Huraira wa Samurad ibn Jundub wa Salamat ibn al-Aqwa wa Zayd ibn Thabit wa Mu'adh ibn Jabal wa Ka'b ibn Murra wa Abi Umamah al-Bahili wa Amr ibn Abasa as-Sulami wa Aisha wa Sanabighi wa lam yasma min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. William bamba fangil kape abrera hadith lam ta tokore ne bab kanga ko ne bab ninga e ton hambe po. Naam, dal nan to pass hadiram paade pinu la yuko zigo. Wa an Jabir ibn Abdullah anna Umar ibn al-Khattab جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى قادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها، والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان وتودع للصلاة فتودعنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب. نعم. هذا الحديث كان يا حديث هو لبنديري صحابة يورهم بونتي جابر بن عبد الله. دال صحابة كان يل توصل لنا توري ونام يربي جابر ne abiga Abdullah yinga Jabir ibn Abdullah, aywa, ونام يربي ne Jabir ya Abdullah biga. Naam, ne na Jabir ne sama fangil kapi fayi sahab se ko to nam hona yarba wona pa fangil kapi yoloso ayela me anna Umar ibn al-Khattab tisina Umar wona yarba yinga ja yawm al-Khandaq tisina Umar wa Khandaq rara ghazwatul Ahzab di yalha zughun loga. Naam, awa barara ba'da ma gharabat ash-shams mun to han lui logor por quoi atete awa wenten tuma nenge sallallahu alaihi wasallama ti sahab sa mebebe to wenten tum nenge mun to han lui logor por fa ja'ala yasubbu kufara Quraish la han tawanten tum nenge wa maha asinga balan turbe makke Quraish ki fanda makwa kabda blama la tuda. Naam, wala han ya han loga wenten tuma sallallahu alaihi wasallam han kaaba kwa ti wona pilsib zaasa la pilsib yada la pilsib posa ne bugum kwa ren sena Umar me tamen kaaba la atuda. Naam, wa qal la bahan yiliya ya Rasulullah ya mun nam tentuma ma kitu usalli al-asr ti pa penan nam pam la sara nam pose amana man pa pam la sara pose hatta qadat ash-shamsu ta'udu hatu wunto o to penan datun lui to pa pam la sara pose. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ti wenten tuma nan yele wannan pose la til rabbi biyama yinga wallahi ma sallaituha mwena ne wannan mammenga me pa pose la sara wenten tuma mwena men wiligi mammenga pa pose la sara dal wilgam te barara sidi musib tak tak kwa. Na qala la yeliya fa kumna ila Buthan te tonna yikin ken zini ngam bonte Buthana me wilgam te ya ko so kan be Madina ya ko so kan be Madina ta puda te Buthan dal bam yikamen ken bene. Wa tawaddaa, tɩ Wẽnd tɩ tʋʋma sala sallam yõ koom wã lisalati, na n pʋʋse laasara. Fatawadda'na laha, tɩ tõnd me fãa na taab n yõ koomã wã na n pʋʋse. Fa salla al asr, dal Wẽnd tɩ tʋʋma sẽn yõ koomã sa, tɩ bãmb me yõga. Wẽnd tɩ tʋʋma n yi limaam n pʋʋse laasara, tɩ bãmb me poglg nabiyaamã na n pʋʋse. Ba'dama gharabat shams, la wũntʋʋgã sẽn lʋɩ loogã poor kɔ, ya wala me wũntʋʋgã me sãn lʋɩ magrib wakat me kẽem kɔ, la Wẽnd tɩ tʋʋma sala sallam a pʋʋsa laasara. Thumma salla ba'daha al-maghrib, rẽ poor mosã t'a ya wala n na n pʋʋs magriba kɔ. Naam, ralle hadis ning sẽn loogã, yãmb yãam tɩ beene wã wilgame tɩ Wẽnd tɩ tʋʋma sallallahu alaihi wasallam pʋʋsa bõe laasara, magriba ne sãafã tẽng sʋkende. Rẽnd be wa gomda paam mumne pʋʋsa magriba ne sãafã tẽng sʋkenda laasara. Yalla bʋg la a reng n pʋʋse? Rẽnd be wa yɩ mumne ka wela kɔa. La hadis kãngã wã kõn vẽenem mosã n wilgi nabiyaamã a sɩd pʋʋsa laasara tɩ yaa magriba ne sãafã tẽng n sʋkende. Bala wũntʋʋgã sãn loeesa lebga magrib wakat la wakat kãnga. Ned bũmb ning fo n na n tʋm wakat kãng ne sãafã sʋkã, lebga magrib ne sãas sʋk kɔa. Pʋʋsa magrib tɩ pa pʋʋs magribo, yaa magrib ne sãas sʋk la yella sẽn yɩ wa kɔa. Wala rẽnd la hadis kãngã kõn vẽenem n wilgi tɩ Wẽnd tɩ tʋʋma sallallahu alaihi wasallama nabiyaamã pʋʋsa laasara pʋʋsg loogr poore, t'a yaool n na n manana, yaool n na n kɩ tɩ b yala pʋʋsgo tɩ pʋʋsme tɩ pʋʋse magriba kɔa. Tɩ bãngdbã wilg mosã tɩ wala pʋʋsg sãn põs fo tɩ fo na n pʋ n yaoa, wilgame tɩ fo segd n maana wãna, fo segdame n deng n yao pʋʋsgã ning sẽn põsa fo wã, la fo yaool n pʋʋs pʋʋsg ning wakat sẽn bɩa wã. Sãn pa wa n tʋg n mikame tɩ pʋʋsg ning sẽn na n waa mosã wã, a wakata lebga pẽdga. Fo sã n yãl sẽn na n yao samna mosã, yẽ me wakata na n yiime tɩ lebg pʋʋs põsdmã yiibu. Sã n wa yaa boto mosã, fo pʋʋsda pʋʋsg ning wakat n dat n yɩa wã, la sã bas wakat sẽn zoe n yɩa wã. Fo sãn pʋʋs wakat n dat n yɩa wã mosã, na yetɩ yẽ me wakata ra wa yi tɩ lebg pʋʋsgã yi tõnd la sẽn kõ fo wã kɔa. Fo pʋʋs yẽnda la s yaool n yao yõ wã mosã kɔa. La sã wa mikame tɩ wakata ket n yaa yalengã, wakata sãn ket n yaa yalengã, fo rengdame n maan wãna n pʋʋs sẽn põsa fo wã, la s yaool n pʋʋs wakat ning sẽn nan bɩa wã kɔa. Woto ne la bãngdbã wilg yã. Wala Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sala sallam sẽn maan kaan wã n yaa tikri n wilgd kɔa. Y mime tɩ magriba ne sãafã wakatã tʋʋl n kẽeda taaba. Magriba tõeme n bas n tʋg n na n sãafã ne sababu, tɩ sã n mikame tɩ yaa wa jam'o la yãmb na n maane, sã yaa jam'o la yãmb na n maane sem tɩ bee yiri n na n maan jam'o. Magriba tõeme n bas n tʋg n na n sãafã maan jam'o maada a ta'khir fo ba ne bɩ. Sãn leb yaa so-toak weo la yãmb me, yãmb tõeme n dɩk magriba n tʋg n na n sãafã. Wilgame magriba ne sãafã yaa pʋʋsgã yii sẽn pẽ taaba, tɩ Wẽnnaam leb n maan tɩ b wakatame, wakata tõe n kẽe taab kɔa. Magriba wakata tõe n kẽe sãafã wã, sãafã wakata me tõe n vurgame wa magribẽ wã n maan jam tɩ sã wa mik tɩ tʋls n beem kɔa. Rẽn kɩ tɩ ka wa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam miime tɩ wũntʋʋgã yẽ loeeme yaa sɩda, la bãmb tõe n pʋʋsa bõe laasara, la b le paam magriba wakatã, tɩ magriba wakatã na n pa loog kɔa. Rẽn kɩ tɩ b reng yẽnda wã, rẽn kɩ tɩ b reng yẽnda wã kɔa. Rẽnd yã wã me leb n yaa dalil sẽn wilgd yaa wala neb sãn na façon sẽn na pa manege, tɩ wala wakat sãn põsa, a na n kollame wakata sẽn na n le wa gilg wa beoogo, t'a ya wala n yao wakat kãng kɔa. Woto yaa neb sãn na n maan kɔa, n pa mi yaa gaf pʋg la b yã yaa sẽn maan wãn tɩ wa yaa woto. Sõor wʋsgã yaa yam tagsg kɔa, gom kãensã yẽ pa tõe n yaa gaf pʋgẽ ye ayo. Bala Wẽnd tɩ tʋʋma sala salam wilgame ned sã n yĩm wakato maa gũsame tɩ wakata põsga bɩ a pʋʋsa yẽ sẽn tẽega wakatã ninga wã, maa yẽ sẽn yik wakatã ninga wã, a pʋʋsa wakat kãng kɔa. Ka ne bɩ neb n be tɩ wala sãafã sãn põsa, sãn yĩm sãafã woto, maa saoog rãmb maan tɩ sãafã põsa t'a pa paam n pʋʋsa ye, t'a wa tẽe wa yi-beoogo tɩ yẽ pa pʋʋs sãafã ye, la a sẽn basd n gũude tɩ beoog sãafã wa ta mosã, t'a yaool n ya wa kɔa. Sã ne bãmb fasõngã mosã, wakata loogame, wakata sẽn wa mosã wã sãn loog woto mosã wã, zĩig ka be sẽn na n ning sãafã yɛse. Rẽnd na bas t'a wakata le wa gilg n wa t'a b yaool n saglg t'a le looge. Bãmb fasemda woto kɔa, tɩ ya wa pʋʋsgã yaa bũmb yaa wakato. Bon, yaa sɩda pʋʋsgã yẽ tara wakato pa woto bɩ, la pa wa bãmb sẽn fasemda neng ninga tɩ yaa wala yaa bũmb sẽn gilgd n watẽ, t'a sãn paam gilg n loog n sa, fo pa le tõe n ninga yɛse baa t'a põs fo. Rẽnda fo yɛls t'a le gilg n wa tɩ fo yaool n sagl kɔa. Yaa wa tẽr vagɔ mosã kɔa, yaa wa tẽr vagɔ sãn loog n sa, fo sãn deglme yaa vɩoogo bʋ-yood n na n dɩk f teed kɔa, tɩ bãmb wʋrẽ t'a le gilg wã mosã tɩ bãmb yaool n saglge. Tʋʋmdã ka woto ye, tʋʋmdã ka woto ye. Yã wã wa kõta tõnd vẽenem bala wakata sãn põs fo sẽn wa n tẽe wakatg ninga wã. Maa sã n mik n fo ra gũsame, fo sẽn wa n nek wakat ninga wã bala, wakat kãng bala fo yaooda Wẽnnaam sõng n loogr poore. Fo na n yaa sẽn gũud n tɩ beoogo wakata wa leb n ta, fo yaool n na n manena, fo yaool n na n yao sã n ne wala pʋʋs kãng kɔa. Naam. Aywa, dal le mõra yaa vẽenem la b ket n baooda tɩ wala sẽn goma, wala sẽn na n mik tɩ lansara põsa fo tɩ fo wata miirẽ wã mosã, mik nebã bee magrib zugu, yalla fo tõe n dɩka lansara a nia n na nebã magriba bɩ? Bõ, bãngdbã yẽ koees n maana pʋga, b yeelame tɩ ka tõe kɔa. Bala pʋʋsrãmb nins sẽn tõe n kẽ taaba, yaa pʋʋsrãmb nins ra kaar sõor sẽn zemsd taaba, pʋʋsrãmb nins ra kaara tɩ ra kaara sõora zemsda taaba. Wala fo sã n pa pʋʋse wala zafare n taa yẽ nebã tɩ b pʋʋsd lansare, tɩ fo pa pʋʋs zafara ye, fo tõe n dɩka a nia n kẽ naagba, fo tõe n dɩka a nia n kẽ naag lansara rãmbã. Fo nengẽ yaa zafare tɩ nebã nengẽ yaa lansare, bala wakat rãmbã zemsda taaba. La sã yaa wala magriba mosã, magrib yaa ra kaara tãabo tɩ lansare yaa ra kaara naase. Dal fo sãn kẽ naaba, yãgem n na wã yãgembe. Fo sã n paam ba sɩngrã, wilame tɩ bãmb na wã zĩnda tãabo, fo nengẽ yembrẽ kete. Fo sãn naag n zĩnd ne pʋ-toogã, fo nengẽ wã na n sãamame. Fo sã n leb n yikme, libã wã pʋgb yaa wa n giba. Innama ju'ila al-imam liyu'tamma bihi. Fo pa segd n welg n bas limam, limam nan pa ning salmbe. Fo mane fo sã n leb n na n limam n zĩnd ne pʋ-toogo ra kaara tãabo, fo pʋʋsgã na n sãamame. Fo ka ne bɩ rẽ n kɩtɩ wakat kãnga sẽn yaa sõma, yaa sɩd bãngdb sã n yem tɩ sakdame la yaa toogo sẽn yaa sõma n tʋg n yɩɩda fo sẽn ta wã Wẽnnaam sõng n loogr poore. Wẽnnaam boome tɩ magriba wakata bon a na n kellame kɔa. Baa fo sã n yao bõe, fo sã n yao lansara toore, fo sã n yao lansarã, Wẽnd sõng n loogr poore, sã n sa tɩ zãma wã na n ket n tɩ f na n naag n paam ba yaa rakaare bɩ sugiuda yembr la f paam ya, alhamdulillah. Sã n mik fo saa lansara, fo n na n yao lansara n mikame tɩ nebã pʋʋs n saame n tɩ leb n yals f yembr n pʋʋs magriba, Wẽnnaam sõng n loogr poore. Ba mi sokra sã tʋlsmã sã yaa wotone kɔa. Wa fo menga naag n pʋʋs magribã la sã lik n yao lansara, ayo, pa sakd woto ye, pa sakd woto kɔa. Yaa fo menga pʋʋs lansara nanna la f yaool mosã n pʋʋs magriba. Fo pa tõe n taa n kell n naagba n bas lansarã n naab n pʋʋs magriba, yaool n na yik n yao lansara kɔa. Yẽ sã n pa wala tõnd sẽn yeel, sã n pa mikame tɩ wakatã n lebg sẽka, sã n pa mikame tɩ wakatã n lebg sẽka, fo sã n yals n na n pʋʋse lansara la yaool n pʋʋs magriba, mikdame tɩ wakat kãngã magriba me wakatã na n loogã. Sã n pa wala nen-kãng kɔa, sãn pa wala nen-kãngã pa sakde, fo na n naab n pʋʋs magriba tɩ fo rata zãma wã yĩnga la yaool n na yik n pʋʋs lansara kɔa, pa sõm n tul ye. Wala tulbã pa sakd kɔa. Naam, dal le lekd sẽn be beene yaa wotone Wẽnnaam sak n loogr poore. Naam. Dal le sã ne hadis kãngã sẽn tõe n paam nafa rãmba a pʋgẽ, yaa tɩ ya wala sẽn togs tɩ looge kareng sẽn loogã tɩ sakdame tɩ ned sã n maan wẽnga t'a wẽgame bɩ b tõe n kãabã kɔa. Ned sã n maan wẽnga, fo me tõe n kãaba lame, la kãabgã me zemsdame ne wa neda me sẽn maan wẽnga alkadre ra kãab tɩ wa tʋg n zʋʋg kɔa. Wala ned sã n maan fo wẽnga, fo me tõe n kãaba lame, la kãabgã zems neda sẽn maan fo alkadre. Rẽn kɩ tɩ sẽn yaa sõma, yaa fo sẽn na n bas ne Wẽnnaam t'a mag n yao neda kɔa, fo sẽn na n bas ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam mage n yao neda kɔa. Fo sẽn maan maam wẽng ninga la fo sẽn maan wẽng ninga wã, Wẽnna yao fo sẽn maan wẽng ninga wã. Yẽ zemsdame. La fo sãn na n tʋg n kãaba ne fo meng sẽn dat tɩ Wẽnnaam tʋma tʋʋm ninga wã, fo gũus fo mengã tõe n wa tɩ kãabame tɩ wa tʋg n loog noor kɔa. B wa ne bɩ wala ned sẽn na n zuk fo bʋʋga, fo tʋg n kãabda tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ saa wẽ. B wa ne bɩ tʋg n kãabda ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ saa wẽ, fo zʋʋgame wã yella pa ta woto wã. Ba yaa sãre pʋgã yaa ned sã n zuk bʋʋg yaa nuga la b kʋdr ka ye, pa kʋʋda wa, yella pa ta woto ye. F sã n mik fo pa mi goamã, fo sẽn na n mag tɩ zemsã bas ne Wẽnnaam kɔa, tɩ Wẽnnaam yaoa alkadr ninga, la Wẽnnaam sɩbga alkadr ning sẽn segd ne sẽn wẽg fo wa alkadre, la a sẽn sɩbg fo wa alkadr kɔa. La fo mengã ra wa tʋg n wʋk yɛl n wa tʋg n doglg tɩ sãage, tɩ sã kãng me fo sã n zʋʋge. Inna allaha la yuhibu lmu'tadin. Wẽnnaam pa nong neb ninsi sẽn yaa maan tɩ zʋʋg toadg rãmb kɔa. Sẽn wa n tʋg yaa neng ning fãa gill kape, Wẽnnaam pa nong maan tɩ zʋʋg toadge. La ned sã n maan wẽnga, sakrãmb fo me sãre pʋga, fo me tõe n maan wãna n kãabã soabã tɩ Wẽnnaam yaoa sẽn tʋm tʋʋm ninga wã, la Wẽnnaam sɩbga tɩ sɩbra alkadr zems wala yẽnda me sẽn maan wãna yẽ me sẽn tʋma kɔa. Naam, kazalika hadisa pʋg leb n kõta vẽenem yaa. Tɩ wala wakatã sã n wa tʋg n põs neda, wakatã sã n wa tʋg n põs neda, a sõmame n maan wãna n yãg ne a yaoobã kɔa, n yãg ne a yaoobã Wẽnnaam sẽn wõn loogr poore. Woto bala sã n wa tʋg n mikame tɩ yaa wakatg ning me sẽn gɩdg tɩ b ra pʋʋs wakatã, sã n yaa sam la fo na n yao tɩ yaa wakata a nu wã, fo yaooda wakat kãngã, fo pa leb n get wakatã kɔa. Woto bala la sã n wa tʋg n leb n mikame tɩ fo sẽn na n yao sam ninga wã, a tʋg n zemsa ne pʋʋsg wakata to, wakata to pʋʋsg wakata to sẽn wa tɩ fo samna me na n pa yao ye, fo na n deng n yaoa samna la f yaool n pʋʋs wakatã ning sẽn taa wã. Sã n pa wa n tʋg n mikame tɩ wakatã n lebg sẽka, tɩ wakat ning sẽn wa n nan bɩa moa-moasã wã, fo sã na n yals n yao samna, wakat kãng me wakatã na n yiime. Dẽn sasa kãng moasã bãngdbã wilgame tɩ fo na n maana wãna, fo na n pʋʋsa pʋʋsg ning sẽn bɩa wã na yɩ tɩ yẽme wakatã ra wa yi tɩ leba pʋʋs põsdmã yiibu la sẽn be ne fo wã wakat kãng kɔa. Dẽn wã fãa gil kɛp yaa yɛla n be beene tɩ ra tɩ d sõng taaba la nek taab Wẽnnaam sõngr loogr poore. Wa kazalika bãngdbã leb n wilgame yaa tɩ yel ning sẽn paam Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam ne a sahabsã Ghazwat Ahzab raarã mosã, wilgame tɩ pa yɩ yĩm kɔa, ra tɩ pa yĩm ye, pa laasara yella b yĩm ye, la sogla meng n tall pãnga, sogla menga n tall pãnga, pa reb tẽrame la sogla meng n tall pãng kɔa, tɩ wakat ning sẽn na n bas la maana menga yaa sẽka. Bon, leb n wilgame yaa tɩ wakat kãng me re tɩ bõe solatul khawfa nan pa sig kɔa, ne tɩ solatul khawfa nan pa sige wala rabeem pʋʋsgo bɛɛb sã n tɩɩg yãmba, yãmb na n pʋɩ sodaasã groupe yiibu tɩ bãmba rãmb tɩɩg bɛɛbã, tɩ bãmba rãmb pʋʋse wala lagem Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sala sallam wa rakaara yembre, tɩ sã n mik tɩ yaa wala va yaas weoog la y bɛ, tɩ bãmb sã n paam rakaara ye wã bɩ bãmb yik n pʋʋs b meng yĩng n leke tɩ neb ninsi n da tɩɩg bɛɛbã, bãmb wa na a nabiyaamã n pʋʋs rakaara yembrã n baase, tɩ sẽn da naag nabiyaam pipi rakaara yik n pidsa, bãmb lebg n tɩɩ bɛɛbã, tɩ bãmb me paam rakaara ye ne nabiyaamã, la b yik n pids rakaara yem, nabiyaam koalba, tɩ bãmb paam rakaara yem paase tɩ b ning sallem. Wotone yaa bõe salatal khawfi a nengã yeela wotone. Rẽnd wilgame tɩ yẽnna sẽn wa n na n sigã yaa yaoolem kɔa, yaa yaoolem sã n bare sã n da mik salatal khawfa ra bee wakat kãnga b ra pʋʋsdẽ yã la nen-kãng kɔa, la mikame tɩ salatal khawfa rag n nan ka be be kɔa, rabeemã pʋʋsgo wala yãmb sẽn na n tɩɩg bɛɛba tɩ wakat me ta tɩ yãmb pa segd n bas wakatã t'a looga, yãmb na n pʋʋs to-to wã n yaa yell sãre wã sẽn wa ne kɔa. La yell ning sẽn paam bãmbã Gazwato Ahzaba ne tɩ pʋʋs kãnga Wẽnnaam nan pa sika kɔa, rẽ n kɩte tɩ yella wa tʋg n baase n na n yɩ bõe magriba loogr poore la b naool n na n yaoe n sã ne sam ninga sẽn dʋ bãmbã kɔa. Naam, aywa, dalle wẽn sõng loogr poore n na n yalsa zĩ-kãensã tɩ Wẽnnaam sã n taasda yopoe ne laafɩ n naool n sãage ne baab ning sẽn pʋgda yaa baabu fadlil jamaa wa wujubiha, baab sẽn na n wilgi zãma naag n pʋʋs yɩɩdlem la zãma naag n pʋʋse Wẽnnaam dĩinã pʋga a sẽn yaa wa n giba kɔa. Kota Wẽnnaam tɩ sẽn bãng bõe ninga fa pʋgẽ yeele Wẽnna kõda yel-sõmde tɩ dur sẽn wa n tʋg n be beene Wẽnna yaafd fãa gill kape. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩ ped bãad rãmba n tara b laafɩ wã me, Wẽnna bark b laafɩ wã, b nins sẽn yaa baoodba, yaa rãmbdba. Kota Wẽnnaam Wẽnna lok ned fãa gill kape la a barka rãmb wã. Kota Wẽnnaam Wẽnna sika gũudem kãrengã n gũud d zagsã pʋse, gũud d raasã pʋse, gũud d tʋʋmã zĩisẽ, gũud soɛɛya zutu, gũud sẽn wa n tʋg n be alsa ning fãa gill kape. Neb nins me sẽn yaa bãng baoodba, kota Wẽnnaam Wẽnna lok b bãng nafa ned wo ned fãa gill kape sẽn dãmb d dat n bao halala, Wẽnna loka la man albarka nabiis ning sẽn deng tao ne la ilaha illallah. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaaf b fãa gill kape n be b yelsg pʋgã, Wẽnna fão fãoẽ n be b keelem pʋgã, Wẽnna zẽk la a basba, Wẽnna gãnegd zamaana bãane, Wẽnna gãnegd zamaana bãane, Wẽnna gũd zamaana yɩ kom la tẽn-kũum, Wẽnna gũd zamaana yɩ sebr la sa-tãse, Wẽnna gũd zamaana yɩ zũn zãnde, Wẽnna gũd zamaana yɩ ball kobg toor-toore. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.